Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Ndabaramukije mwese dusubiye guhura muri uno mwanya wa Mupupu, aho tuyaga ivy'Imana, tuvuga intahe z'Imana, dusangira amahishurirwa y'Imana, tuvuga ibidasanzwe vy'Imana, ubudasanzwe bw'Imana. Haleluya! Izina ryanje ni Gahoza Nadege. Uno munsi nkaba numvise nari ndongowe kuba yagira ku bushobozi bw'urukundo rw'Imana rwambohoye. Haleluya! Urumva rero, kuri jewe hariho ikintu kinini co kwiyanka, co kumva ko nukuri ntaberewe no gukunda, mugabo gukundwa, mugabo kandi nkiyanka jewe ubwanje. Nadege nukuri ubwiwe yariyanka. Tureke sinitahu, narumva ko abantu batantahura, bigaca bintuma na jewe ntitahura, nkumva aha rero, aha na jewe ndumva ko ntatahura, na jewe hajya ngira ndi bizarre, sinshobotse. Ahandi nkumva ndiyanka ukungene nsa, nkumva nukuri ndi sinzi, ndi mubi, nta kintu na kimwe ciza kuri jewe. Ivyo bintu ni mpwemu mbi cane, ni ya mpwemu umusuma aza kutwiba, kutwica, kutikiza kuri vyose. Mugabo nukuri ntiwashobora kumbaza ngo ninde yagira ego. Urashobora no gusanga na shetani acarungika utujambo hirya no hino, nk'umuntu aza kukubwira nukuri ngo nukuri muri no muryango abantu bose ni beza ngo kiretse Nadege. Aho nk'uyo muntu twari dupfuye iki? Nawe babwiye mu ntara. Mugabo ni hamwe uvuga uti ifo ko duca tumenya yuko birakenewe ko tumenya ko abo turwana atari ab'inyama n'amaraso, ariko ari za ya mpwemu mbi, ya ni shetani. Umva, nk'uwo muntu ntiyananyanka, nukuri ntiyananyanka, mugabo sinumva igituma iryo jambo ryamusohotse mu kanwa. Kandi uwo munsi je naramukunze, navuze nti: "Yo, umuntu arazi kuvuga ukuri, niwe wenyene nemeye ko avuga ukuri." Mugabo urumva ko yari kinyoma, cari yaraje kugaburira ca kinyoma cari gihaze, cari muri jewe déjà. Umva, gica kirafata neza forme, nanje ca numva aravuze rero ibi ukuri, kubera muri jewe hari ikinyoma. Rero ukuri kw'Imana kwaje, novuga nti kwaje kumena aho hantu hose hari ibinyoma. Haleluya! Ni ukuri, buhoro buhoro. Sinababwira ngo vyabaye du jour au lendemain, ngo vyabaye ngo mu munsi umwe, mu mwanya umwe, mu munota umwe. Oya, vyarafashe umwanya vyategereje gufasha. Mugabo na jewe ni kubera nagumye aho hantu, navuze nti: "Simvaha, nguma ngaha." Haleluya! Umva, apana vyo bindi vyo kuvanga Imana, Ukavuga uti: "Imana, urabaye passion yanje, ubu ni wowe nkeneye wa mbere, ni wowe ndondera wa mbere, ni wowe wa mbere muri je." Ni ukuri, nkumva ni wewe muri vyose, ni wowe nshaka. Urumva rero, kandi nca nsanga Imana ibintu vyabaye nuko kubera gusoma n'ijambo ry'Imana, kumva n'ijambo ry'Imana, kubera ubushobozi bwa mpwemu buza bukikorera ivyo. Kubera wowe aha turafise aho tugeza twebwe, mugabo Mpwemu Yera acaza akarenzako, kubera duhagaze aho dutegerezwa guhagarara, agaca aza akirengereza, akigirira n'ibindi. Haleluya! Mugabo hama hariho nawe ikintu usabwa, hariyo n'ikintu Mpwemu Yera akora, araguha kwisuzuma. Ni ukuri, novuga nti si ukwisuzuma kugira wowe nyene ngo uvuge uti witore amakosa gusa, mugabo ni kugira umenye ikigutsikamiye. Je ndibuka uwo munsi na numvise wamenga ndaka je bavuga ngo abahindukiriye umukama, ngo ca kintu ze kiravako, no cita igishuka, ngo kirakuvako, hama ukamenya, hama nukuri umutima, novuga vya bindi bimwe vyabaho ni kuri Paul, ngo gaca ajako ngo ama écailles, ibintu vyugara amaso, mugabo munyuma baramusengera biravako, uca ukaba mushasha, ukabona ukundi, ukumva ukundi, ugatahura ukundi. Haleluya! Ndatangura ndabona ko uko nibona siko Imana imbona. Hari ikintu cabaye, ni bwa bushobozi bwa mpwemu tuzova twaratahuye. Nkavuga ngo ni jewe ntoba naravyigiriye, ngo ubu rero ubwenge bwanje bwageze ahantu yaye. Ni ukuri, mpwemu yarikoreye ikintu muri jewe. Urumva, kubwo guhagarara nyene mu Mana, ugahagarara, ni ukuri Imana ntizokwigera ikumaramaza, ntizokwigera ikureka ugenda ngo zirayoye. Imana izokwa muyisangamo ibintu bishasha. Haleluya! Nico gituma iryoshe. Ni ukuri, ico gihe ndatahuye harabaye ikintu muri jewe, numvise sinibona uko Imana imbona. Bashe, sindababeshe. Uko ni kwa kuri kubohora. Murazi naciye ngira igisabisho, mvuga nti: "Mana, ndagusavye umpe kwibona uko umbona." Haleluya! Ni ukuri n'ico gisabisho ndagikesha Mpwemu, kubera nibaze yuko yarabintahuje. Ni nkuko yakuyeko, ni ukuri, ikintu cose ca ikinyoma co kwiraba nkibona ndi mubi, sinshobotse kwiyumva indani muri jewe, siniyakira, tureke ko abandi batanyakira, donc na jewe. Kandi rero ndanatahuzwa yuko ari ikintu kibabaza Imana, ari ubwibone bubi cane. Kubera iki? Kubera Imana ihejeje kuturema ngo yavuze ngo ibona ko ari vyiza. Yarabivuze no ku mazi, yarabivuze no ku bikoko, ariko twebwe yatugize mu ishusho ryayo. Urashobora kwibaza yuko uvuze ko uri mubi, uvuze ko wiyanga Imana, ubu uhejeje kuyikorako, ubu uhejeje kuyibabaza. Ico kintu, mumbabarire, ico kintu umunsi vyambaye ko harabaye ikintu muri jewe canka giciye canka ico kinyoma, giciye canka kwiyanka, kigashaka kwikunda. Naciye nshaka kwikunda, naciye numva nshaka kwikunda. Kandi reka ndababwire, kubera harabaye ibintu bitangaje bwo kwikunda. Rero ibica biba nuko uca utangura gukunda abantu nawewe ukundi kuntu gushaje. Basha, je narinzi ngo ndakunda abantu, je narinzi ngo ntaco nokorera umuntu, je narinzi ngo nukuri ndi umuntu nukuri agororotse. Ni jewe nari niyeza, ni jewe nari nigize umugororotsi. Ariko imbere y'Imana, Imana yaranye mu kuyegera. Basha, haraba umuco wexposa, werekana ibintu vyose vya bindi wahora wibaza ngo birera, ukabona hari ibintu byinshi vyirabura, canke n'ivyo wahora wibaza ngo birirabura ugasanga birera, ni vyiza. Urumva nivyo Impwemu aza gukora. Mwemu aratubohora, Mwemu atujana mu buzima bw'Imana, Mwemu atujana mu kwibona uko Imana itubona. Impwemu si kugira twishime, ariko wowe nyene urumva yuko ni ukuri uronse kandi kubohoye. Bashe, sindababeshe, sinzi ko hariho n'umuntu n'umwe ushobora kunkiza ico kintu, kubera kukumbwira ibintu vyiza benshi barabigira, mugabo nta n'umwe byashobokeye kunkura aho hantu. Ariko sindababesha, ubushobozi bw'Imana, Mpwemu Yera yaraje, araza arambwira, arankora ko n'ijwi ry'Imana, ni Imana yonyene ikubwira: "Ndagukunda." Urazi hariyo n'umunsi numvise muri jewe ntashaka kuva kandi si uko rero uburenye ngo nari nagiye ngo nari nafashe Imana nkayicakira, nkumva ni wowe wenyene, ngo ntategwa. Nagumye ntego, kuko ngo umwansi ni nka ya ngo ingwe ngo iguma ngo iri hafi, iguma iraba. None narategwa nyene, kandi hari hakiri ibintu binsikamiye. Mugabo ndakubabwira buhoro buhoro, n'uno munsi nejo ndazi ko nzoguma mpinduka, kandi nguma mpindugwa. Haleluya! Nguma mpingurwa, nukuri nkaba uyundi mushasha. Nukuri ivyo bintu narabibonye. Nuko ico kintu, ivyo bintu vyo kwiyanka, ntimwibaze ngo vyaciye bipfa ngo ni kubera ngo numvise rwa rukundo rw'Imana ndiyo. Sinaciye nikunda harya nyene, mugabo urwo rukundo rw'Imana kubera rwaje rukanyura, hariyo ukuntu uca condamné yo gukunda. Kandi novuga gute, utegerezwa gukunda. Rero ugasanga rwa rukundo, kenshi twebwe tuzi gukunda ngo ni ugukunda abandi, mugabo n'Imana iravuga ngo tanga ikunda Imana, Imana iyo nyene. Haleluya! Mugabo tureke ko n'urwo rukundo ukunda Imana ari Imana iruguha. Haleluya! Kuko naho Imana yaje sinzi urukundo rwayo nukuri je ruraza ruranyifatira, ruranyiyuzuriza. Hama mu nyuma usanga yamana rutangwa kwikunda kugira nabwiye tugitangura, ukayikunda kubwo iri ivyo ikora n'ivyo idakora. Kenshi jewe kera Imana ikoze nkabona ikintu kigenze nabi, naca mbona nti Imana ntinkunda, kuko urumva nayikarifya, nayifatira kuco ikoze, nkaca nigira sinasubira no gusenga. Ariko ubu unye vyanka bikunda byose ukaguma ku Mana. Haleluya! Kuvuga ati: "Ni wowe ubuhungiro bwanje, ni wowe, nta kundi nongire gute, ntaho iwawe, dans tous les cas nta na kimwe uza biza kumpindurako, ntegerezwa kugaruka iwawe, wowe ntuhinduka, mugabo nyakira, hama ugerageze unjere, ugerageze umfashe." Urumva? Hama kandi rero ugaca usanga urwo rukundo ntirugarukira mu gukunda Imana gusa, ruca ruza. Hama ibwirizwa rya kabiri ngo rikuru rikurikira irya mbere rikuru ngo ni kunda abandi nk'uko nawe wikunda. Haleluya! Ni ukuvuga ko kenshi turihenda ngo turakunda abandi, wewe nyine utikunda, ni ikinyoma. Urumva Imana, urumva ko yabanje kubanza kunyoza jewe nyene, ikanyereka na deje umbaza ngo urashobora gukunda abandi. Nico gituma wumva uruha, wumva ubikora ni n'ukuntu kundi, kandi uriko ushaka kubakunda kugira bagukunde, bigusubireko. Uriko ushaka gutanga icuro, mugabo je reka ndakwereke ingene nshoboye gukunda, nkakunda ntiyatanze ko n'uwundi ansubiza, ntarindiriye ngo ni kugira uyundi ansubiza. Muga ugakunda kubera wumva utegerezwa gukunda, apana kubera gutegerezwa, kubera wumva urukundo ruri ngaha. None ugire nta kindi uzi gukunda. Ugasanga rero sishoboye kuja gukunda uyundi ntabanje kwikunda jewe. Umva ko yavuze ngo bakunda nk'uko wikunda, ni ukuvuga kunda Imana, hama Imana ikukundishe wowe nyene, hama ukunde abandi. Urumva jewe nca nsanga urwo rukundo rwo kwikunda nari ndarukeneye kugira menye no gukunda uyundi. Uko kuntu ko kutikunda, uca usanga kenshi uko wibona, ivyo wikritikamwo, ivyo ugira iki, uranabirondera no mu bandi. Ryo n'undi ukabona ugasanga uguma hariyo n'ukuntu sinzi ko novuga ngo urigereranya n'uyundi, canke uguma uraba ko uyundi, yo urya ni mwiza, urya afise ikinye, kubera je ntagifise, canke uvuga uti: "Yo urya ameze nkanje, iyo ntameze." Sinzi, ari ikintu kibi. Mugabo iyo utanguye kwikunda uko Imana igukunda, wumva wiga no kwimenya. Hariyo ibintu si ukuvuga ko ubona ibintu vyose ngo ni vyiza, oya, ntibice bihinduka bikaba vyiza. Mugabo narya ama défauts nabirya ufise, sindiko ndavuga igicumuro basha, ndiko ndavuga nk'ikintu dufate, ikintu dufatire niba wahora wanka izuru ryawe rinini, canke ukanka wewe, kuri wewe ni défaut, ariko Imana irakwereka iyo si niko je nagushatse. Haleluya! Imana irakwereka ko ari ikintu ciwawe. Canke ugaca usanga nka jewe ndi umuntu ndavuga nti namafatira ikintu umwanya, donc ikintu ndiko ndakora gishobora gufata umwanya munini gusumvya uyundi akora ibintu vyinshi kandi akabinyaraguritsa. Mugabo uwo ni jewe, je na deje niko nkora, kandi ico nkora ndagifatira uwo mwanya. Kandi nkumva kenshi narumva nsikamiwe no kuvuga: "Ah, kubera iki imeze gutyo? Kubera iki nta jewe ntashoboye gukora nk'uyo wundi?" Uguma wumva umenga hari ikintu ubuze. Mugabo iyo Imana, ndibuka umunsi yambwiye ati sinihenze umunsi narema tortue, sinzi ingene bakivugamo, mugabo ni ca gikoko ca mbere ngira kigenda buhoro buhoro, hakaba n'ibindi vyiruka. Sinihenze, ariko ikintu cose kirafise igituma, hari igituma wewe ukora uko ukora. Urumva ugasanga hariho urimenya, Imana ikujana kwimenya, guhura na wewe. Turafise umwanya tuja kugira ngo ama date, tuje guhura n'abandi kugira tubamenye, abo umugabo wacu, umugore wacu, nko mugenzi wacu tumumenye. Mugabo eske twebwe nyene turiyizi ko bikenewe ko natwe nyene twimenye? Imana rero iza kukubwira wowe uri, mu nyuma ukiyakira. Haleluya! Kuko uzobona uko umeze. Hari ibintu wari ushaka kumera ukundi, ariko iyakira uko umeze, ushima Imana kubera uko umeze. Haleluya! Ivyo ufise canke udafise, niyo Imana ari ivy'Imana yikoreye muri wowe uko umeze. Amen. Hama mu nyuma uranasenga ukavuga: "Mana, ibitakunezera muri jewe ubikureho." Haleluya! Nico gituma iciza ikaguma iduhingura. Amen. Mugabo bihera vyose mu rukundo. Hama mu nyuma urikunda, urumva ukunze wewe. Ni ukuri sinababesha, umunsi umwe narahagaze imbere y'ikiyo, ndavuga nti: "Mana, ndagushimye ko ndi ikiremwa ciza." Haleluya! Ni nari gushobora kubivuga jewe iyo mbaza araheze imyaka ko jewe no kwivuga ngo ndi ikiremwa ciza, jewe na deje. Ariko Mana, urakoze. Ni ukuri n'ubu ndasubiye gushimira Imana, kandi nkumva ndafise umutwe wo kugusengera wewe. Ushoboye kuba, ushobora kuba utanabizi ko wiyanka, wibaza ngo urikunda. Ushobora kuba utazi n'igituma muri uno mwanya ugira ibintu vyose, uriko uronona umubiri wawe, uriko uragiye ukiyumviramwo ni uriko uraryoha, uriko uriryohera, mugabo harimwo wose n'ikintu co kutikunda bishobora kuba kinyegeje n'indani. Ariko ibi vyose ni ivy'Imana izi. Ariko ushobora no kuba wiyanka, wiraba mu kibona uri mubi, ushobora kuba wanka ingene umeze. Mugabo ndagusabye, jya imbere y'Imana uvuge uti: "Imana, nshoboza kwibona uko mbona." Haleluya! Ni isengesho rigufi ryoroshe. Mugabo nukuri ribohora, nukuri hacaza ukuri kwa kuri kw'Imana kukubohora. Ndagusenze mu izina rikuru ry'Umwami wacu Yezu Kristo, kandi n'ubushobozi bwa Mpwemu Yera buze bwonyene bwikorere ivyo bwonyene Mpwemu wenyene ashoboye kwikorera. Haleluya! Nukuri habe ukonora, ugushima Imana kubwo iri muri twebwe. Amen. Nuko natwe twishimye, tuyiha icubahiro kubera yaturemye mu ishusho ryayo. Haleluya! Kubera yavuze ati: "Nakuravye ndavuga ngo ni vyiza, uri mwiza." Amen. Ni ukuri Imana itugirire neza. Iyo yari ntayanje, ariko ndasenze ko niyaba wari kuragwana n'ikintu nk'iyi, nawe kubera intahe ntibikujya. Navuze nti sishaka gusoma Bibiliya ngo imbere indome, imbere inkuru, imbere kubona nyene aho mbona ibintu byiza nkavuga amen gusa, mugabo nshaka no kubitahura no kubibamwo. Haleluya! Bikubere iyi ntahe, nawe ni ukuri uyakira, hama ici kumpindurira, nawe ubibemo, nawe ejo ugire intahe, ube n'intahe aho uzoba uri hose, aho uzonashobora no gufasha n'abandi bose. Uzoba Imana izoca iguhuza ku nzira, kubera izi icyo yagukoreye. Ntishaka kwikorera wowe wenyine, mugabo n'amahanga. Imana ibona binini, Imana ibona benshi, Imana ntibona twebwe tw'inyamugabo. Haragera igihe twamaze gushikama muri yo, ni ukuri ikanaturungikira ko benshi. Haleluya! Ni ukuri twe umuhezagire no ku bandi benshi. Imana itugirire neza cyane. Ni ukuri n'iyi minsi izokurikira nzoza nguma ndabasangiza ico uko kubohoka kuva mu kuri, mu kumenya ukuri kwakoze mu buzima bwanje. Kandi n'ukuri nsenga yuko tubana hamwe mu kubohoka ibikomere, mu kubohoka ivyatubabaje, ivyatwishe, mugabo tube mu buzima bw'Imana. Haleluya! Tube mu kuri kw'Imana, tube mu buryohe bw'Imana. Imana yacu ni nziza, Imana yacu ni urukundo, kubera ari rukundo, apana kubera ibyo ikora. Kandi si nziza kubera ibyo ikora, mugabo niko imeze, n'ibyo ikora rero byose bica biba vyiza. Haleluya! Imana ibahezagire cane. Tuzosubira vuba cane. Shalom, shalom. Amahoro y'Imana n'ukuri n'urukundo rw'Imana rubuzure. Amen.